Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, мӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уыдон. Цӕгат Ирыстоны астӕуккаг классмӕ хауынц бинонты ртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фарастдӕсӕм хай проценты. Уый фаронимӕ абаргӕ у фондздӕсӕм хай проценты къаддӕр. РИА Новости регионты астӕуккаг классы нымӕцы рейтингы бацахстам 35 ӕвдай дыккӕгӕм бынат. Эксперттӕ астӕуккаг классыл нымайынц ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕн сӕ къухы фты машинӕ ӕмӕ фатер балхӕнын, стӕй ӕрвылазон отпуск. Уыимӕ ма сӕм ӕнӕмӕнг хӕрдзты фӕстӕ хъуамӕ зайа ӕвӕрд ӕхца дӕр. Нӕ бӕстӕйы фондз азыл фӕуӕлдӕр ис запасы уӕвыны кар. Путин цы бадзырд бафыста, уымӕ гӕсгӕ фыццаг къӕпхӕны ӕфсадхӕсджынты кар 35-ӕй фӕуӕлдӕр ис 40-мӕ, дыккаг 45-ӕй фӕндзаймӕ, ӕртыккаг та фӕндзай фӕндзай фондзмӕ. Хистӕр офицеры ном кӕмӕн ис, уыдонӕн та мобилизацион резервы уӕвыны кар фӕуӕлдӕр ис 65 азмӕ, кӕстӕр офицертӕн та ӕхсаймӕ. Нӕ республикӕйы инфляци июны мӕйы уыдис дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фарастдӕсӕм хай проценты бӕрц. Фӕзынаргъ сты халсартӕ, хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты арендӕ. Уӕрӕсейы банчы специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй инфляцийыл фӕзындис, хъӕрӕмуӕтты цы халсартӕ зайынц, уыдоны сезоны ивд, сом кӕй фӕлӕмӕгъ ис ӕмӕ мидтуризмы рӕзт. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы фӕзынаргъ сты хостӕ. Дзидзайы аргъ полуфабрикаттӕ дӕр кӕнынц зынаргъ, карчы фыд та аслам нӕ кӕны. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард ӕртӕ адӕймаджы. Цӕлыччы цӕрӕг Цгъойты Ацӕмӕз, Южный поселокы цӕрӕг Агайты Вячеслав, Николаевская станицӕйы цӕрӕг Алексей Сидоренко. Июлы мӕймӕ рабӕрӕг ис, сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ Цӕгат Ирыстонӕй кӕй фӕмард дыууын ӕртӕ хӕстоны, иу та Хуссарӕй. Ӕдӕппӕтӕй абоны бон бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 288 адӕймаджы, Хуссарӕй та дыууын ӕртӕ. Сӕ хӕдтулгӕтӕ Сомихы учеты кӕмӕн лӕууынц, ахӕм дӕсгай шофыртӕн сӕ бон сӕ транспорт Уӕрӕсейы срегистраци кӕнын нӕу. Ома, цӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ фидой налогтӕ ӕмӕ штрафтӕ. Диссаг, фӕлӕ сын къуылымпы сси нӕ госавтоинспекци. Шофыртӕ не рмӕджы куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕ регистраци нӕ кӕнынц, сӕ хӕдтулгӕтӕ кӕй сты рахизӕй галиу фарсмӕ ивд рультимӕ. Уый та у тӕссаг. Уый о, фӕлӕ транспорты фылдӕр хай Уӕрӕсемӕ ӕркодтой галиуырдыгӕй рультимӕ. Уый ис фыст документты дӕр, фӕлӕ ахӕм аргументтӕ пъӕлицӕй нӕ хъӕуынц. Ахӕм транспортимӕ шофыртӕн тӕссаг у, сӕ хӕдтулгӕтӕн кӕй фӕуыдзӕнис рӕстӕгмӕ ӕрбаласт ӕмӕ слӕудзысты штрафстоянкӕты. Госавтоинспекци мбары, хӕдтулгӕты хицӕуттӕ кӕй суыдзысты закъонхалджытӕ, фӕлӕ сӕ уый не ндавы. Ӕмӕ кӕд хабар дарддӕр дӕр нӕ ива, уӕд шофыртӕ сӕ бартӕ хъахъхъӕндзысты суды уылты. Цӕгат Ирыстон афӕдзы фыццаг ӕхсӕз мӕймӕ нӕ бӕстӕйы ссис рецидивон фыдракӕндты нымӕцӕй лидер. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрад куыд зӕгъы, афтӕмӕй январӕй-июньмӕ республикӕйы ӕппӕтӕй цы фыдракӕндтӕ уыд, уыдонӕй 70% сарӕзтой раздӕр сӕ чи кодта, ахӕм адӕм. Гыццыл раздӕр хъусынгӕнын кодтам, Цӕгат Ирыстон афӕдзы райдианӕй ӕнӕрайтынггонд фыдракӕндты нымӕц кӕй фӕфылдӕр ӕртын ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай процентыл. Уыимӕ нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад хъусынгӕнын кодта, афӕдзы райдианӕй фыдракӕндтӕй кӕй бантыст райхалын 72%. Ацы сӕрды кӕронмӕ нӕ республикӕйы гостиницӕтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уыдзысты дзаг 80%-ыл. Ахӕм прогноз радта туризмы комитет. Раздӕр фехъусын кӕнын кодтой, Цӕгат Ирыстоны 2009 азы райдианӕй кӕй баулӕфыд 360 000 туристмӕ хӕстӕг. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 81 800 адӕймаджы фылдӕр. Афтӕмӕй январӕй-июньмӕ турпоток фӕфылдӕр ис дыууын фараст ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай процентыл. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдысты зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!